ti'n iawn? Pan welis I ti y tro cynta rhwng y cup of soups a'r pasta dywen fel sleis o felon cyflymodd yng nghalon. O dysgidiau di synhwyrol I dy highlights a naturol ti di'r trysor gora yn y siop ma ac mae hynny'n cynnwys y custard creams. Dwi'n gwybod nad wyt ti yn sant, ti'n hoffi gweiddi a chael rant a dwi 'di sylwi pan ti ar dy frec ti'n claddu pedair y Jaffa cake ond ti byth I weld yn stressed dy fod yn fanageres ar yr adran fisgedi tra ma Tracy McVitie yn cael ffitio gastric band. Shift fangeles, wel am ddynes yn ei tabard lime green ti'n medru stacio fel machine ac mae halon yn rasio bob tro rwy ti'n pasio a dy droli di'n flasio llawn Asda's Walnuts ti Tyr dacyn I mi Angel aisle 3 Pan ymddangos I di ar fy sgrin fach I rwysydd brwtiwli rwy'n dy garu di ti di'r trysor gora yn y siop ma hyd yn oed gwell na choffi di ac Garibaldi jam roly-poly tywall cwsta drosto ti dyna yw fy myrwyddwyd I Be sy'n digwydd yn fama symudwch y camera be ti'n neud gyda'r dina o pai torri'n nghalon ni na nid failed deliveries fy angel yn aisle 3 A dyna lle dyn ni fod I fynd I lawr yr aisle Ti'n cario tim mawr o roses o dy flaen a fi'n efo pink wafer ar fy lapel Staff o'r archfarchnad I gyd yno yn taflu Haribos ar ein penna A ni'n gwisgo party rings ar ein bysedd Yna roedd o'n cario tragwyddo Ond na Pa well gen ti Snogio'r dyn sy'n gyrru'r fan bysgod Sifangeles Fwy fel siaces Ni fydd hobnobs nawr I ti Byr i'w siod man i'w nghalon ni Wel o pwy di honna Yng nghanol y tiwna Yr un gyda'r coesau A chygaidd fel y môr Hei En efo'i sydd i'n stor A chanwn fel un cor Angel aisle 4
Abertawe. Rhywbeth yn debyg i hynny fi, rhwng 2 ac 11 yn hanol caneuon a chyfarchod fel arfer yr odds sydd ar gael gyntaf heddiw. Ai holl fy nwes, hwn dirin all fyny. Na fo yn unig sy'n medru'n hynny yn agos, agos nes bron am mygu. Hwn yw'r cariad sy'n gwadu ei holl hwyl, ei ofal anwyl mod i'n diflannu. Okay, amser cinio pawb. We did that, it's really so fucking quick! I can show you the figures. I can get to them by tomorrow. I don't think this is impossible. It's a loan no more than 30. I can make this week. No, don't put me at home. Fuck's sake! Mae'r diwedd wedi dod, Byddaidd fel bost o'r nen. Mae'r busnes wedi copla, ac mae fy mywyd ar ben. O mor ofer fi'r holl ffrwydro, o mor ofer fi'r holl straen. Nawr mae'r cafan di diflannu fel y dŵr i lawr y draen. Na. Bu gen I fil o ffrindiau, ond oes neb ar ôl o rhain. Sneb yn becso bod fy mywyd yn fwyd i'r cwn a'r brain, a does dim ar ôl ymwneud. Dim ond eistedd yn fan hyn, ac mae amser I bwylla, a chai fy llygaid yn dyn, yn fan y dderin yn y coed, yn canu fel tai yn oerioed. Y thraf o'r byd I gyd ar
Da fi'n ceiniog un enw. Roedd byw o ddydd i ddydd, dos yw'r esgyd bach yn gwasgu. Mae fy'n rhaid yn gwborydd, mae na bridd o dan fy'n rhaid, ac mae'n awyr glir uwch ben. A minnau smotyn bachan, anghanos i'r ened. Ma' na dderyn ar y coed yn canu fel tai yn erioed. A throb y byd i gyd ar dan, mae'n dal i'w gan i gan. Mae'r gloch 'di canu am y diwrnod, a phawb yn taru am adre. Gan adael neb ar ôl, ond dosbarth gwag, a finnau hel meddyliau. Mae gennau griw lefel ac o arbennig, rhaid i firach i gog bob un. Heblaw am un ferch fach dawel sydd o fon mentro ac yn cadw iddi hi ei hun. Dwi'n gwybod mod i'n athrawes da, a dwi'n gwybod mod i'n caru fy ngwaith, a dwi'n gwybod o edrych arni hi, bod gwersi'n galed a bywyd yn daith brafyddau rannu a thrwsio i ffwyn, o amgael hyder i leddfu pryderon, a chael dweud nad oes addysg gwell na holl stormydd dirgel y galon. Dwi eisiau deud bydd popeth yn iawn, a bydd hi'n teimlo'n well cyn hir. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Sdim angen poeni bod fel eraill byddi di dy hun. Mae hi'n weithgar a galluog, ond i weld mor boenus o hyd. Mae'n trist gweld sgwyddau mor ifanc yn cario holl bwysau y byd. Fyddai'n meddwl llawer amdani rhwng prawn Gwener a fore dydd Llun. Mae'n beryg ei bod hi'n fatgoffa llawer gormod ohono fy hun, fy hun.
Dwi'm isio mynd allan ond ma' aros yn y tŷ yn y neidyn fwy chwerw na fy nghoffi cry. Ond ma' drysa y dyfodol yn clepio'n ar gau a ma' nghalon yn rasio a'r rest yn tynhau. Ma' popeth yn ddiwerth a does dim yn dda. Dwi'n boddi dan foroedd o straen. Lefel A. Ma'n nghalon yn chwalu yn siwrod fel llwch a ma'r lifeboats di gadael a dwi'n sownd ar y cwch. Dwi'n rhannu fy llunia sy'n glwydda i gyd lle dwi'n chwerthin a gwenu ond yn teimlo dim byd. Does dim o fy mlaen i ond mynydd o waith a does na'm golwg o'r gopa na ddiwedd y daith. Ond ma' drysa y dyfodol yn clepio'n ar gau a ma' nghalon yn rasio a'r frest yn tynhau. Dwi'n sownd yn ymwelu heb obaith o gysgu a ma'r walia yn gwasgu i mewn arna i. Ma' popeth yn ddiwerth a neb yn dall. Dwi'n bod i dan foroedd o bryder hallt. Ond ma' drysa y dyfodol yn clepio'n ar gau a ma' nghalon yn rasio a'r frest yn tynhau. Dwi'n sownd yn ymwelu heb obaith o gysgu a ma'r walia yn gwasgu. Mae'r walia yn gwasgu, mae'r walia yn gwasgu i mewn arna i. $40 miliwn o filltiroedd o'r ddaear. 40 miliwn oddi wrth a ti. 40 miliwn o filltiroedd o bopeth a neb yn gwmni ond y ser diri. Pedair blynedd ers i mi droi fy nghefn ar bopeth. Pedair blynedd ers i mi glywed si o'r coed. Pedair blynedd ers i mi gerdded dros Drindod i'r tawelwch. I'r tawelwch mwy erioed. Dwi'm yn cofio sut beth yw sŵn yr adar. Dwi'm yn cofio grys a hael arna i. Dwi'm yn cofio sut flas sydd fwy ar dion. Ond dwi'm yn cofio gweld y boen a'n dylygau di ac ma' hi o mor dlws fan hyn. Tu hwnt i'r drws mor dlws fan hyn. A dwi mond gronyn bach o olau yn y gwagder dian i oed. Y gwagder di ar i oed. Pedair blynedd
ers i mi droi fy nghefn ar bobeth. 4 blynedd ers i mi glywed si o'r coed. 4 blynedd ers i mi gerdded dros y Riniog i'r tawelwch mwy ar ioed. Drwy fy ffenest dwi'n gweld y golau, darn bach o las mewn môr o ddi. Pan dwi'n gwybod mae yn o'r rywle, ti'n hwyo te a chadw ti. Wyt ti dal i ganu wrth dal cawod, roi menyn ar deisen grif. Wyt ti dal i freuddwydio mor gyfreiniog, gan dy fod mor fyw yn fy mreuddwydio ni, ac mae hi o mor dlos fan hyn. Ti hwn tir y drws mor dlos fan hyn. Mor boenus o mor dlos fan hyn. A ti yw'r gronau bach olau yn y gwagder di ar ioed. Y gwagder di ar ioed. Dwi'n aros am fws 17, a bws sy'n dygludo di adre o'r gwaith. Ac ma'n deimlad braf o mor braf, meddwl bod ti'n dod nôl ata i. Mae dy dei fel dy wyndi yn gam, a ti wastad fod teisen i fi a dy fam. Ac ma'n deimlad braf o mor braf, teimlodd lawdi yn y gafael yn fy uni. Ond tady'r bws fydd di dod, mae o yma ers meityn i fod. Mae'n cario trysor drud, a dwi'n dal i aros o hyd. Dwi'n disgwyl ers amser maith, amdanat ti, ar fws 17, ac am dwi'n fel braf o mor braf, a wyn sydd llawn trydan ddawd roedd a i. A dyma'r bws ond hebdda ti, fel bob
brif o'n braf, o mor braf. Esgus fydd a o bws sy'n dy gario i fi, mae hi'n brif wrth aros i ti. Brif o gwybod na ddwydi yn ôl a tai. O mae brif o'n braf, o mor braf. Esgus fydd a o bws sy'n dy gario i fi, a dwi'n gwybod ddwydi fydd nôl. A dwi'n gwybod bod aros yn ffôl. Ond mae aros yn deimlad mor glud, ac wrth aros ti yma o hyd. Dwi'n aros am fws 17, a bws 17 dod i adre o'r gwaith. Ac mae'n deimlad braf, o mor braf, meddwl bod ti'n dod nôl a tai. Dwi eisiau bod e gore yn cynnwys bali, tapestry, dy foxtrot, waltz a rumba tango. Dwi'n wych ar rhaid i gyd, dwi'n awyddus i arddangos fy symudiadau chwym, ond dwi wedi tynnu cyhyr, felly fedrai ddim. Dwi'n eithriadol o anlwcus, efo anaf gwel o hyd. Dwi ddim di dawnsio wythnosau sy'n colled mawr i'r byd. Dwi ddim yn hypochondriac, ond mae fy mresyn gaeth o gen i deimlad ddrwg wedi mynd yn waith. Dwi di cael hyn yn diagnosis o pob o spondylitis gosyngeol o pleurosis a super duper tendon na itis. Mae lyfsi'n teimlo'n rhyfedd, a mae fy unrhyw los. Mae gen i rasiwr fel fy nhroed i, a'i cynnig ti'n eglwys i holi Dr Google, ac rydym yn gytunu fydd hi'n werth o swelau fore llun. Mae pawb yn chwerthin arnau pan dwi'n gwneud ffos am boenau bach, ond gall ddatblygu'n gyflym. Yn sicr dydw i ddim yn iach fod pendig sy'n gwisonau. Ti'n ofid mawr i mi chos daeth y bastard allan yn 93. Dwi di cael hyn yn ddiagnosis o pob o spondylitis gosyngeol o pleurosis super duper tendonitis, pool o diarrhea, flu a salmonella, a dwi'n siŵr mod i'n dioddau o chronic narcolepsy a severe acute insomnia. Mae pethau'n edrych yn wael. Mae'n eithaf gwan. Ti'n meddwl dod mewn ati?
cwestiynau'r holl flynyddoedd. Yn rhedro mi'n meiro I. Y cwestiynau sy'n fy meino ers y dydd gwahanwyd ni. Cadw'n ddweud fy mod i'n lwcus, di cael cariad tad a mam. Wedi cael pob braint a chyfle ac erioed I profi cam. Ond mae tristwch mawr serch hynny. Yn fy nilyn ers erioed. Am yr un fi'n rhaid ffarwelio gyda'i baban 8 nos oed. Bellach rydw i'n fam fy hunan, a dwi'n cydio yn ddyn. Ond mae dal rhyw wacter anodd, gwacter fel y papur gwyn. Mae hiraeth poen a digder. Mae'n gymys goll I gyd. A sut nad yw rhoi fi heibio y dyleth I di o hyd. Os na fan I fy'n hynafod, os na fan I ddod i'n gwrdd â I, os wyt dal yn dewis gwrthod. Un fi'n rhan, un fi'n rhan, un fi'n rhan ohono ti. Lithra'r geiriau drwy fy nwylo, mi wnaeth geiriau byth mor tro. Gwell yw cadw i'r gwestiynau yn fy nghalon o dan glo. Ti ddim isie'r un esboniad, ti ddim eisiau gofyn pam. Dim ond diolch I dieithryn llwyr o'r enw mam. Dwi'n meddwl bod nhw gyd yn cysgu erbyn hyn, naill ai hynny neu mae'r diawlau 20 Sai wir yn becso prin, fi jyst moyn eiliad I fy hun, pam yn y byd ges I 4 o blant. Yr unig fwyd dwi wedi gael ar toriad gwawr yw 3 ysgyd me fach o frechdan ham. Dwi'n edrych jyst o braf ac os fi'n dianc i'r tu bach, maen nhw tu bach sy'n gyd yn gweiddi mam. Sai moyn cwtsi, sai moyn gydls, fi moyn llonydd, fi moyn bobls, 5 munud I dimlo fel fi. Na,
Fy anwyl wyr di dianc i Amsterdam ar sag Prifysgol bach sleifio mas trwy drws y bac. Ac ers ai byth yn smocio erbyn hyn fi ddim yn chocio fi'n ystyried trio smocio crac. Sai mae'n cwtio, sai mae'n cydws, fi mae'n llori, fi mae'n bubbles, fi'n lwcus os fi gysgu mwy na wink. Fi angen trimo fy mhiwbs a chlymu fy mhiwbs, ond nawr rai just setlo am drink. Fi'n sychwr trwy nes ochr tîn, y thrawes gelfach a sgwrsana, referi o gynad heddwch, twrw'r gwalltia, chlir a'r blarwch. Dwi'n eistedd yma gyda mil o byth yn nid, mae y wal yn lawnsio cheffio mewn big bit. Ond dwi am aros yma a gwneud fy mor y glas y gofiadyddio pan o'n ffitio mewn i jeans. Sai mae'n cwtio, sai mae'n cadws, fi mae'n llonydd, fi mae'n bubbles, ddim yn arall fi'n siŵr o fynd o'n rho. Ond sai wir ond dyfori ma'n rhaid fan un ei gari achos fori mi fydda fy'n gwneud yr holl beth unwaith, gwneud yr holl beth unwaith ta. Mae 'na shifft arall wedi dod i ben, a dwi'n cael trafferth cael llen. A dwi 'di blino lan, wedi bod trwy ddŵr a than. Ond mae'n wyneb yn dalu, lenwi mhen. Ond mae'n wyneb yn dalu, lenwi mhen. Roedd hi'n galw yn gyson am sgwrs, a rannu'r llun du a gwyn yn ei ffwrdd, ac adrodd bwt o gerdd am ei phlant ar ynys werdd. Wrth i'r salwch gymryd ei gwrs, wrth i'r salwch gymryd ei gwrs. Y cyfan fedrwn ni wneud, di bod yno beth bynnag ar ddaw, a'n hyd yn shifft ola, y gafael yn ei llaw. Doedd 'na neb yno am chwarter i dri. Doedd 'na neb yno i gasuro hi, eisat ei gwely gwyn, a dal ei llaw yn dyn. Ond mi lithrodd o'm gafael, ond mi lithrodd o'm gafael, o'm gafael gafael y cyfan fedrwn ni wneud, di bod yno beth bynnag ar ddaw, ar hyd y shifft ola, a gafael yn ei llaw. Gafael yn ei llaw. Pasiau! Pasiau! Da. Hai, gwan.
pob cwyr, mae'n dyrnu'r un geiriau. Rhaid trio eilwaith, hwn di'r tro ola. A dwi'n ei gredu, mae'n dwy'n gwriadau'n dyner i fy hanfodina. Heddiw dwi'n maddau gariadau deunasiad, ond bydd na dro nesaf. What did you fucking do, Bydd i'r Brifysgol eta yma, does neb i'm herio i. Dwi ar y top, ers gyhyd, felly caid ei geg a galwyn chi. Sa'n byd yn gallu digwydd, heb fynd drwydda i. Rhaid pawb i ddod a chanu clod Brianna Cell Block B. Beyoncé y Bad House, diwies gen o Dodge, peidio meiddio croesi Brianna Cell Block B. Please gai fendro allan, cymryd bws a ddim o'n rhydd. Ond well gan nhw, fy nghaen fan hyn o bechodau mawr y byd. Pwy sydd angen ffrindiau, a theulu nid y fi. Dwi'n cydio'n dyn ar bwyd wi fan hyn, Brianna Cell Block B. Beyoncé y Bad House, diwies gen o Dodge, peidio meiddio croesi Brianna Cell Block. Beyoncé y Bad House, diwies gen o Dodge, peidio meiddio croesi Brianna Cell Block B. O nawr mae'r golau'n diffodd, ac mae'r drws yn sownd ar glo. Mae'n fucking oer a llaeth ar nos yn faith, a'r oriau'n mynd mor slo. Daw lleisiau o'r gorffennol, bob nos i'n chwalu, a dwys na ddim ar ôl, ond hyn stori ffôl Brianna Cell Block B. Te hwnt i'r drysau, te hwnt i'r enw drwg, caiff neb weld y fi go iawn, Brianna Cell Block B. Dwi 'di deitha chdi, ma' 'na ddigon o ganiad yr ewgell. O, dos o, ma'n i ni. Mae'n oce. Dwi'n ffono'r heddlu iawn. Go.